Енді сезінесіз. Пикалакс. Шығату мәселесінің женіл шешімі. Несле ұсынады. Күнде таңертең үйдің ұшы астан кесең. Менде Несле Крутканың бары қандай жақсы. Бұл бүтін дәндер мен кальций қосылған дәмді шоколад тиршіктер. Оны отбасымызбен сүйсіне жейміз. Сәнді сынай. Енді бәрі өз қалпында. Несле Крутка. Көңіл. Ол ойлардан арылуға тырысам, өйткені бұл өте қиын кезең болды. Және мен өткенді еске алғым келмейді, өйткені бұны еске алудың өзі ауыр. Кезекті қойылым. Демдердің іштеріне жұтқан көрермендер Боярскийді күтіп тұр. Міне оның сахнаға шығатын сәті келді. Бірақ Михаил бұл уақытта сахна сыртында ауырып отырады.